Ne agbokpo ma wu, ne agbokpo ma ghi wu. Ne agbokpo ma wu o, ne agbokpo ma ghi wu. Wa la wo, wa gia gha mẹ ku egbe, a ma rẹn ko, vbe wẹ a ye hẹ. wa bọ khian, wa rherhe wa vbe rhie iko na vbe ẹdẹ nẹ na. U ghi mianmian iye na dia, ekpa emwi ne ọ rre otọ. I ma mianmian. Iye na dia, iko na miẹn agbada vbe ẹdẹ nẹ na, rhunmwuda ekpa emwi ne ọ rre otọ. Ọghe owẹ ne uwa mu gie ima, a ya fian ọmwa ne ima. Ra erriọ nọ yọ ọmwa. I ma mianmian, sokpan ọkpa nọ, vbene I vbe rinmwian ba kẹrẹ nian, wa lahọ. Hey! Awa! Du mu ima hẹ! Iye na gia, ọkpẹ ne u ke mu ima hẹ, ẹghẹ sẹ nẹ ne u ra ya mu emwi ima gie ima, ra ẹrriọ. Erriọ nọ. Rhunmwuda, wẹ ne ọ wan vbe iko na, udu yi wẹ yi, ne ọghọ wẹ vbe a gu ẹre khian rrii. Ẹrriọ nua. Erriọ nọ. Irẹn, sokpan ọkpa nọ, ọmọ ni ukpọmọ ọkpa ni vbe agbọn mwa vbe irẹn. I khian sẹtin ya fian ọmwa ne uwa, rhunmwuda, gbe ovbi mwẹ mẹ, ukpunu oyi, erriọ mwẹ rua, ọ rre otọ ẹbiẹ, ne uwa lahọ, uwa ye rhie ẹghẹ mẹ. Iye na gia, uwẹ ghi vbe mianmian, ẹghẹ ne ọ kpẹ, uwa na wẹ ne I mu ọghọ mwẹ, ẹ i na mu. Iye emwi ne ọ ghi vbe siẹ nian, a na miẹn wẹ ọ i sẹ egugu nian, mu gha ghi, u ghi mu ọghuẹ rre. Iye na gia, te ọ wa gba, wa mu ẹgie ima o, na ve ta. Erriọ wa nọ. Iye na gia. Ẹmwẹ esagiẹn gua kan na. Ma ya fẹ ni rre emwa na, ma ya mu ọghe ima rre nẹ. Mẹ ta do miẹn wẹ wẹ do a yi vberriọ, iye na gia, wa mu ọghe rre. Erriọ na. Sokpan, wa rẹn wẹ imẹ ne ọ wan ẹvbo na. Ọ khẹke ne uwa rhie uyi ne imẹ, rhunmwuda, mẹ ọ viọ uwa khian. I khian te ukpọmọ ọkpa ni mwẹ vbe agbọn mwẹ vbe ẹrinmwi ya fian ọmwa ne uwa. Enọ danmwẹ ye obọ ka rẹn, ya gbe ne ọ rhie ẹko, ya gbe ne ọ kẹko dee. Iye na gia, wẹ kue ne ọ ye egbe ka egbe vbe ẹko rriọ, wa na wẹ ne I ghẹ gu uwa zẹ iko na o. Wẹ na miẹn vbe na sẹ ọghuẹ, u ma unu tie ikuaro. Ẹ i so vbe azọ da egbe, ọ ma i jọgẹdẹ ne ọ gbe. Wa lahọ, I rinmwian ye ye, wa lahọ wo wo, ukpọmọ ọkpa ni dia, wa lahọ. Imẹ yan, imẹ ọkhọkhọ, imẹ ẹwe, wa lahọ ya fi ọghe uwa, wa lahọ. Ee! Ma vbe mwẹ ẹwe, ma mwẹ yan, ma mwẹ ọkhọkhọ. Vbene u rẹn ne ọ ghi iran ya nẹ, uwẹ u ma wẹ ma ọkhọkhọ. Ma kue. Iye na gia, u mwẹ yan, u mwẹ ẹwe, u mwẹ ọkhọkhọ. Ma ya ni vbe rre emwa ma vbe mwẹ, sokpan wẹ ma kpare erha ni ima ni ma la. Ọ wẹ na, u ya muẹn rre, ra te uwẹ mianmian lele ne ima lele vbe emwa na. I ma mianmian, wa lahọ, ke emwa fi ikpẹdẹ eva, I gha ro ya. Gia, wẹ ne ọ wan rre emwa. Ọ ghi ma ya fẹ ne ọ rre emwa na, ne u ma he ẹrọ. Ọ sẹ nẹ, ẹghẹ sẹ nẹ, a biẹ họn owa. Ah, kakabọ. Ah. Ẹghẹ sẹ nẹ, wẹ ne ima gi ima. Ọ ma, irẹn mwẹ ne uwa ta, ke emwa fi ikpẹdẹ eva nẹ, ya ru emwi ne a ru. Wa lahọ, ne a kpa rre imẹ la, zẹ vbene ọ tae nẹ. Hey! Wa ku ẹnẹ. Iyoma, iyoma, na kpa rre imẹ la o, na kpa rre imẹ, a gha kpa rre imẹ la. Vbene uwa ku nẹ, ma gha ye uwẹ wa wẹ. Amen. Ma gha wa mu wẹ. Wa, a ma ya mu. Erriọ nọ. Wa gia rrie na nẹ. Ẹna nọ o, a biẹ erriọ ye owa. Iyoma, wa gia rrie ẹdẹ nẹ na ni ye na gia, a gha ye obọ kan mwẹ ẹdẹ gbe. Erriọ nọ. Ọ ma, vbene uwẹ vbe na kpa rre nẹ la, ẹdẹ nẹ, a i ghi vberriọ, a ye obọ kan mwẹ ẹdẹ gbe. Ọ ma, irẹn mwẹ ne uwa khare, iyayi iko na, a mu ẹse fo mwẹ ne ọ rre ẹdẹ nẹ na. Ọ ma! Naje, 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 ẹi ma ya ghẹ. Wẹ ya wa ye o. Iran ni viọ khian, wẹ bẹghe vbene I ye. Ẹ ọ vbe yi mẹ a dee. Ọ si na wẹ iko ni na wẹ igu iko vberriọ. Emwi na mwẹ, a na ya nene tota, mẹ mwẹ obọ vbọ. Unu na vbe ya mu emwi wẹ, a ru vbene, a na vbe ya kha wẹ, a ghi wẹ. Ọ si mẹ ghi mwẹ obọ vbọ, imẹ na wẹ mẹ do tama wẹ. Mẹ ma rẹn iran vbe sẹ edian. Ọ wẹ ma gie eva mwẹ, ọghọmwẹ nẹ, ọ ma gu mwẹ na kpa evba. Wẹ mẹ ọka lotu iko ni, I khian ti kpa evba. Sokpan ọkpa nọ, ukpọmọ ọkpa mẹ vbe agbọn nọ. Awa. Je. Radian kọyọ. Tọ, tọ, ọ ma o. Ọ ma. Ya sẹ, ọ gie eva mwẹ. A miẹn egbe. Ọ. Iyan o. Ọ. Ọ. Wẹ a do. Ee. Ẹ o, emwi nọkpa. Ma wa zi o. Ẹ o, ma wa vbe a zi o. Ọ si ma wẹ ma. Ima ni nọ na sọ. Vbe ọ ye? Ẹmwata. Imina ni. I wa rhie imina na sọn. I kpẹn nẹ. Agege, I na viọ mwẹ obọ, wa hu mwẹ khian. Ya hu mwẹ khian ni, I na gha sọ, iye, iye. Mẹ i wa ghe wẹ ne ọ wa rre. Ma i mwẹ iran khian rẹ. Sokpan ọghe na ni, ọghe wẹ na do re nọ. Ye, ọ wa mu mẹ. Ẹ, wẹ mẹ gie ọmwa mu. Imina sunu egbe ọmwa ne ọ mina. Ma wo ne ọ sunu. Osanobua vbe kue, ẹ sunu, ẹ o. Emwi rhọkpa ẹre mẹ ru mwẹ, ẹ gie ọmwa mu ẹmwẹ, ẹ gie ọmwa mu. Ọnii wẹ wa vbe fianfian ma. Na wẹ na wa ye o. Wọn ti mu mwẹ nẹ o. Ẹ o, ẹ gie ọmwa mu, emwi rhọkpa sunu egbe. Wẹ ya le wa. Wẹ ya le wa. Ọmọ ne ọ mose ne I ya ghan. Iye na dia. De emwi ne ọ ghi mwẹ obọ si ẹe wẹẹ, emwi hia ne ima koko ta, u ma ghi ho ne u ghi mu mwẹ sẹ. Rhunmwuda wẹẹ, ikhuo vbe odọ, Emwi hia ne uwẹ ye ne ima ru, ẹ i ma ru. De emwi ne ọ i do si wẹ, ọ ghi sẹ egbe uẹ nian. Uwẹ ẹn. Ẹn, erha gele tae. Ugbẹn mẹ i gu uwa guan, mẹ ne nọ wan ẹvbo dọ, I gu uwa guan wẹ, ghe vbene I gualọ emwi yi, wa wẹ ẹn. Wẹ sokpan I ya mu ukpọmọ ọkpa ne imẹ mwẹ rre. Mẹ ghẹ ti mu ne uwa rriọe. A wa gua, ọ ma gbe imẹ ọmọ. A ru sẹ, I tama uwẹ ne emwi ne a ya kọ ne uwa, wa wẹ ẹn, sokpan ovbi imẹ wa gualọ. Ọ ma ye obọ kẹ mẹ ọmọ. A gbe mẹ ọmọ. Iye na gia. Oyan gha wo ni ghe na ni ma ye na. Enogie ya si orhu na wẹ ta a miẹn otọ emwi ne ọ rre otọ na. Wẹ ọ si ẹe. Ya si wẹ. De emwi ne I si vbọ? Wẹ ọ si amẹ ne ọ gba do na. De emwi ne I si? I ma si emwi rhọkpa. I ma si emwi rhọkpa. A gua. Emwi bunu si. Emwi bunu si. Enu ma na mu ẹ, enu ma na mu ẹ, sẹ vbene ima kha, imẹ kpọlọ ọda wẹ. Wa. Ẹ, mẹ wẹ ọda wa khin. I te ta, I ma ghi ta. Unu ne I ya ta ni wẹ, erriọ khian ye. Unu ne I ya ta wẹ, a gua, mẹ mu ovbi mẹ ne uwa. Wa. A sunu. Oge wa ta. Emwi na fẹ ha. Emwi na fẹ ha. Utọ. Utọ wa khin. Emwi na fẹ ha. Utọ oge. Utọ oge. Ẹtin kẹrẹkẹrẹ ni rhie ne uwa na, egbe na mu uwa. Ọnii ghi winna, wẹ emwi na tie imẹ a, mẹ ọ ye na gia. Wẹ ma guẹ iye ghi wa rhunmwuda. Eo, uwẹ do ọmọ ti mẹ ya gha wa. Wẹ ma imẹ ru owa. Ẹ? Dede ni si ẹguẹ ẹguẹ gua. Ẹni ọsẹ na, ẹni wa si wa kẹrẹ ye wa. Ọmwa ma mu wa, oriri ma gbe kuọ wa. Wẹ na wa rhuan ghẹ ku. Wa na bọ ti mẹ a je wa, wa na do a mu ẹro rrie. Ẹ? Ẹ, ọmwa ma mu wa, ẹni wa sẹ na, wa kẹrẹ ye owa. Hey, ni wo gha miẹn wẹ rre, wẹ. Unu sẹ ne wẹ wẹ vbọ. Iran vbene a kẹ ne iran. Ẹ, tama vberriọ ni. Ẹ, tama vberriọ ni, gue, gue ya gua. Gue, gue ya gua. Dọe. U na họn ọmwa ne u gu guan. U na họn ọmwa ne u gu guan. I ma je ye uwa mẹ te a gu mwẹ gualọ iran na. Wa ghi, dọmọ ne uwa ghi, ẹne uwa sẹ na, wa ghi, iran ma ta sẹ egbe. Ẹne uwa sẹ na. Isi iran sẹ mwẹ, iran vbene iran wẹ mwẹ iran. Lahọ, iran ghe te unu do si mwẹ ọsẹ ghe, mẹ wẹ rre vbọ. Ah. Ayi gha ma mẹ, gue wa khama uwa, eni wa ghe uwa na, wa ke ne uwa la rre. Wa vbe la werriegbe, wa la werriegbe. Usiamẹ nẹ, u mu egbe ne ọ ya da ne da. I da da rhọkpa. Wa da ẹre. Wa kpa. Wa da ẹre. Wa kpa. Wa da ẹre. La wa. Wa la. Ah. Ai, tama mwẹ o. Ẹguẹ vbọ. Enu na, ẹ jẹ nẹ. Eni mẹ na rre owa. Eni a wẹ dọkpa. I gha rre owa, I do khama mwẹ gbe. Eni a va wẹ, va, va. Iran ma va mẹ unu na, wẹ rre vbọ. Ọ mwẹ ta nọ kpe ba. Ọ wẹ, amẹ ne u si na, u vbe mu egbe ne uwa ya da ẹre. Vbọnia rhie ma? Wẹ sẹ odọ a re, ẹ unu ọ ya tẹ mwẹ ni. Wẹ gberra dọ. Ọnii a ma ye je na, ọnii a ma kpa nẹ. Iran tu gbinna mẹ ọtẹn mwẹ, sokpan I wẹ ne u sẹ emwi ya ẹre. Iran vbene a ya khian ẹre. Iran ti ru emwi rhọkpa. Wọn, ẹgẹfa ma fian. Wọn. Do okhuo na. Wa bọ khian. Uwa rhie iko kpa, u ma ye de rre. Ima na wẹ ne ima do nẹ ẹmwẹ wẹ ghe. Vbọ ru? Ẹmwata nọ, gele rre. Imẹ rhie iko nii. Iko na a dọlọ ọmọ yi, dọlọ egbe yi, ẹ i mẹ wọ khin. I ghi do ghe iko nii, iko na na mu emwi ne ọ dọ ọmwa sẹ vbe orhiọn. U do mu gie ẹre ne ọ tota ghẹ. I ya te gu ọmwa do egbe iko nii. Iko na na ye emwi ne ọ dọ ọmwa sẹ ya sa, u gu ọmwa duẹ. Uwẹ rre vbe ẹdẹrriọ, emwi ogho ne uwẹ gha re ni, ọ ma yan. Vbene ọ vbe dọ ọmwa ni, erriọ ọ vbe dọ ima ya. Ẹ ma na vbe kha na vbe ma vbe bu uwẹ dee. Vbene ọ dọ uwẹ na, wẹ ma rẹn ighẹ ọ vbe dọ ọmwa ni. Ra te uwẹ ru te ọmwa ni ya mọmọ, ọ dobọ ye vbe mọmọ, te ọ khian vbe a sa ẹre. Osa ni, ẹ ma do rhie na. I rre vbe ẹdẹrriọ, emwi owo na ka ne uwa rhie mẹ. Mẹ gha ọghe emila, ọ ẹwe na ka ghe nọ. Vbe ọ khu emila vbe ẹwe na ka ne uwa fian mẹ. Te erriọ nọ kherriọ, ya rhie ẹki, ne I vbe a dẹ ẹwe, dẹ emila, ne I vbe ka ni mu gie uwa. Utoghe, dayi. Vbe ọ ghi de vberriọ yan, wa ghi ru ne ima. Ghe, u gha danmwẹ ima ghe. Ke uwẹ ke ẹgbẹ ruẹ ya fẹfẹfẹ. Eke ne ọ sẹ, eke ne ọ rran mwẹ. Ma ya ke otọ ne ọ gbe ẹvbi. Ghe, wẹ ta ni, u miẹn emwi. U mwẹ emwi ne u khian ru vbe wẹ ẹgbẹ mwẹ, u khian ru vbe ọmọ ẹre. Wẹ vbe tama wẹ, ne I tama wẹ, use ne ọ mu gie ọmwa, ẹ a gha ma ẹre. Ta, use ni, ẹ ma vbe rhunmwuda ẹre ye vbe na, ne ima do rhie rhunmwuda ovbi ọghọ ọmwa ni te u gha sa ẹre. Toghe, I ma mu sẹ ọmọ gie uwa. Aye, wa rhie unu kpọmiti kọ kue ye mwẹ. Ye kọ ye. A rhie unu kpọmiti kọ kue wẹ. Aye, aye, ye, aye. Iran vbe odọ ke vbe odọ, ọ ma ya mi kpọmiti kọ kue wẹ. Ye tama mwẹ. Ọ wa vbe okpia na miẹn iran ru mwa ye. Ọ vbe okpia iran ru mwa. Ne iran wu, ne iran wẹ ne u do a ta, ye wẹ tama mẹ. Lawa. Ye na, ye, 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 ọ wẹ wọ, u tie ọghe mwẹ mwẹ zẹ gbọn mwẹ mwẹ. U te vbe ikpọnmwẹ kpoko kpoko. Vbe ọmwa ne ọ bẹ ẹkpẹti emwi ku. Alẹ vbe. Wẹ, u te mudia wọ, ma mu ikpẹti gọ. Alẹ lawa, gbogbo ma bia wa lawa, wọ kẹ sukpẹ wọ wẹ wẹ. Ya wa mu wa wi mọ ayẹ rẹ. Alẹ lawa, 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 lawa. Je nọ ma bọ. Lawa. Je nọ ma bọ. Lẹrẹ lawa. Je nọ ma bọ. Je nọ ma bọ. Lawa. Nọ ma bọ je. Aghughu ẹvbo, aghughu ẹvbo na. Wa ghe mwẹ. Wa ghe mwẹ. Alẹ rẹ. Je nọ ma bọ. Wa ghe mwẹ. Ọ kẹ sukpẹ wọ wẹ wẹ. Wa ghe mwẹ, aghughu ẹvbo. Di bata lẹ. Lẹrẹ wẹ ye odẹ. Ẹ u ji ẹ, je nọ ma bọ, je gun yan guan. Ọgua gu ọmọ guan, ẹ bọ gbọ. Alẹ mẹ lawa, kpẹ ma bia wa lawa. Ìwọ ya yu gbo yogo. Lẹrẹ lawa. Wa lawa. La, wa zẹ ọmọ obọ vbe ẹkun. I gu ọmwa gbe usẹ ọmọ. Vbe ọ ka ye gbe ẹre na ye, uwa yere ma ike yan ẹmwẹ vbe ọgba ma kpẹ ya ta mu kpa. Alẹ mẹ. Miẹn. Iyo, lẹbẹ. Uwa ọmọ mẹ, uwa ọmọ ẹ o, uwa ọmọ ẹ o, wa la rẹ o. Ẹ wo wa dẹ o, wa dẹ o, mẹ ni ọmọ ẹ o. Iyo, iyo, iyo. Lẹbẹ, lẹbẹ. Ẹ wo wa dẹ o, wa gu mwẹ rẹ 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 o. Iye levbe wa nọ ọta, nọ ọta. Iye levbe ma miẹn unu ya gu mwẹ guan. Vbọ sunu, vbọ sunu, ọ ma miẹn emwi rrian. Rẹn ma mu sẹ gie, rẹn ma mu sẹ gie. Ọ ma miẹn unu ya gu mwẹ guan. Iye, wa ghi ne zẹ egbe ne tu. Erriọ ẹvbo na i wa ye a? Wa laghe dian, ọ wu, wa laghe dian, ọ wu. Ẹyin ne ọ i sẹ egbe. Heo, enikaro. Wẹ ọkpa ma rinmwian ne uwa do khakha ye na ye na. Emwi ọyunnuan, emwi ọyunnuan, emwi ọyunnuan. Emwi, mẹ miẹn egbọ na dẹ. Iye, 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 ọmọ, ọmọ, ufi na na. Ẹna na hia ubi. Iran mu ẹna gbe mwẹ uwa. Baba vaso yọ ma. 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 do nọ wẹ. Uwa ya ta. La, wowo la, egbe mu la, wowo la, I te ta ima I ta. Awa, uwa ya khiọ ẹdẹ na na miẹn agbọn sẹ. La o. Ẹdẹ na na miẹn agbọn sẹ. La wowo, I te ta ima I ta la. Wẹ, ọ ma muẹn, ẹdẹ na na miẹn agbọn sẹ. La, la wowo la, ima I ta la wowo. Eniwanrẹn, wa bọ khian. Emwi ne ọ wegbe ọ sunu vbe ẹvbo mwa. Ne bun susu ye ọmwa ro, ọna i ghi vbe tọ miẹn. Ọmọ obọ, ọmọ owẹ, ọ wu ima. Ke ọ ma kẹghele, ẹdẹdẹgbe hia ghi ya kpa. Ọna i ghi vbe tọ miẹn o, ẹ na wẹ ne I tie uwa sẹ owa, ne uwa do gu mwẹ gualọ otọ vbe ọ sunu, kevbe vbene a ghẹ ya miẹn ehia ehẹn nẹdẹn, ẹ i tie uwa ba. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Ẹdo wẹẹ, ẹdẹ ne a miẹn otọ ne ọ kpokpo ọmwa, ese nọkhua a zọ ẹre. Erriọ do ta ẹvbo. Ese ni ọkọ vbe ruẹ. Ẹmwata nọ, obọ gbudia vbe miẹn ughe ẹre nọ, ne ọ ma rẹn ne ọ sunu vbe ẹvbo na rua, ọmọ obọ, ọmọ owẹ, eghele, igbama, a ghi miẹn. Eghele ne te ye eni ya fẹfẹfẹ, eya fẹfẹfẹ, iran wa de otọ, ọ vbirri. Ha, nogie. La wowo, emwi ne ọ wa wegbe, ẹre na khin. Ẹre emwi na khian wa ye obọ kẹkan ya mu, vbe ọ ghi mẹ o. Wa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ọkpamọdin ghe emwi ma wa wulo ẹre na na. Rhunmwuda wẹ Ọkpamọdin vbene ẹvbo ya wulo ẹre. Sokpan ọkpa nọ ne imẹ ya mu vbọ, ima ghi ru emwi dandan avbe enikaro ne ọ ghi sẹ uwu udu rre na gie emwi ima. Ẹvbo wulo fo, a ma rẹn ne ọ khian sẹ egbe vbe akhuẹ. Ima i wa ru enikaro ẹre ne ọ wa sẹ uwu na rre na. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Emwi ne ogie mwa ghi ma khẹke ya ta, ekhanikun ma khẹke ya nọ ta, wa ye egbe ya wa deba ẹre. Ọ ye ma mwẹ wẹ te ima rhie abe enikaro odẹ nọ. Ayedubiẹ, kpẹbọ gu nuẹn ni. Uwẹ. Uwẹ rhie abe enikaro. Uwẹ te uwẹ rhie abe enikaro, ẹ i ma rhie abe enikaro. A wa kẹmwẹ ta. U ma kpaegbe. A ma kpaegbe. Wa tota. Iwẹ ne u tota. Ọma. Ẹguae ọmwa wa ye. Ọma. A miẹn egbe. Wẹ ti gẹmẹ. Wẹ ti gẹmẹ. Na ta si ya ẹsẹ. Ọ ni sẹ. Ọ tota. Na ta si ya ẹsẹ. Wẹ. Ya fi obọ yọ, u kherhe. U kherhe egbe. Ọma. U kherhe egbe. Ọma. I gha ra wa yi. Ogie mwa la. I gha ra wa yi. Ogie mwa wa sẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Mẹ ọ na lu mu ẹ, na lu mu ẹ egbe otọ, na lu zẹ otọ. Eri mẹ ta ẹsẹ. Wẹ wẹ ghe mwẹ. Ohan na ghi gbe mu mudia mu dẹ. U mudia wa. Ọ ni sẹ. Wẹ, ẹ mu yọ. Ayedubiẹ. Wẹ wẹ ghe mwẹ. Ayedubiẹ. Ayedubiẹ. Wẹ wẹ ka gba wia. Wa mi nọ mẹ. Ewo ma. Ọma, a la gbe. Aye ohi ẹfe. Wa tọ kpẹre ogie mwa. I te ro mina miẹn mwẹ. Ẹguae ọmwa wa ye. Wa tọ kpẹre ogie mwa, la, la, very good. La, wo, wo, la. La, you go. Evba ọ sunu ọ ya mwẹ tie uwa sẹ ẹguae mwa. Vbe ẹguae mwa, ọ wa na yin yanghan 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 na. Enogie. Enogie. Wa tọ kpẹ. La wo. Ẹmobọ ẹmwẹ uwa. Ọ rhie mẹ rhiọn wẹ te uwa ma ho na miẹn otọ na ye na. Ogie mwa tọ kpẹ. Vbene imẹ ghe emwi na, ọ khẹke ne ima tie ọbo sẹ owa. Ne ọ gu ima do nẹ enikaro, abe emwi ko ne ima ru, kẹkẹ emwi ne ima ru, ne uwu do rre na la ẹvbo ima rre. Vbene imẹ zọ ẹvbo. Ẹ o, dare. Tie aro sẹ owa. Tie ọbo sẹ owa. Tie ọbo, avbe ẹzọ ma nọ tẹ mwẹ. Ọ na gberra ẹzọ. Do ọmwa ne uwẹ na tie sẹ owa, na tie ọbo sẹ owa. I, ọ na rhie ma mwẹ wẹ. Ẹ yọ ma buru nọ. Ẹ ma bu. Ne emwa da ye gbẹghẹgbẹghẹ khui hẹ rere. Usun ọmwa ni, ẹ okun. Ọ na uwẹ, uwẹ gu mẹ guan vbe rhurhu miẹn. Ọ na rhie ma. Ọ na rhie ma. Ogie mwa tọ kpẹ. Wa tọ kpẹ ogie mwa. La ọ vẹ bu. Egbe wọ wa nẹ. Ẹguae ọmwa, ọ wa na yin uyinmwẹ ibiẹka. Ẹmobọ ẹmwẹ uwa, ọ rhie mẹ rhiọn wẹ te uwa ma ho na miẹn otọ na ye na. Vbene ọ ghi ye na, I ya ye, I gha gie na tie ọhiẹn-ukpo sẹ owa. Ọ ma wa hẹ irẹn gua mwẹ rre. Wa ho ladian. Ẹlọghọ, ẹlọghọ, ẹlọghọ rre owa na. Ani khian titi vbọ khin? Vbọ sunu yi? Wẹ ma ghe ne iwẹn Etiko, ẹkpa emwi ne ọ rre otọ na. De ne iwẹn ghi Etiko, de ne ọ ghi ma vbọ? Agbọn vbe iyeke agbọn ọkpa ma nọ. Ẹ ọkpa, ẹ ọkpa. Sokpan Enogie vbe kha ẹmwẹ ọnrẹn ma je gbe ẹse, mẹ ya osu iran, rhunmwuda ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo iran. Deghẹ iye, iye na ja nọ, ghi si ima yo si ima, na ma te ima je vbe ẹvbo na. Kevbe, ọ ma, ya sẹ odugba vbe egbe vbe odọ. Iye na ja, iye na ja. Ọ ma. Yi, ọtẹn mwẹ, egbe wo mẹ ban ivbi iran dee. Okhuo na gha titi, ne ọ rre owa ne ọ kọ Enogie vbe odọ nii. Atiti. Atiti ne ọ kọ Enogie nọ ne gbagba nii, ne ọ khui. Wi, uyo ni. Ohẹn ne ofẹn gbe yi. Emwi ne ọ wa kọnrọn ladian, emwi ne ọ wa kọnrọn ladian. Vbe ọ wẹ irẹn wẹ, avbe eni wa si oro, erriọ iran tian vbe iko, wẹ iran ma ye egbe sẹ, irẹn ya ro si iran. Emwi ne ọ wa kọnrọn ladian okhuo ni, egbe wẹ mẹ. Ọni sunu wẹ na gu mẹ eni wa na sẹ, mu na khama na khama eni wa vbe odọ. I, u khama eni wa? Ẹ i ma vbe wẹ emwa ọkpa vbọ, wẹ emwa obọ vbọ. Na khama eni wa. Ya khian khama iran. Ma vbe uwẹ? Ẹ, wẹ ọkpa khian khama Enogie. Ibọ, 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 ibọ. Gha titi. Ọvbokhan na, wa miẹn obọ da nọ. Ẹvbo! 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 Aoma! Naje, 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 ẹi ma ya kha. Aoma! Naje, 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 ẹi ma ya kha. Aoma! Naje, naje, naje. wa vbe okhian. Ẹdẹ na bu gba. Vbene eva na bu ọgbae. Iye na gia, a ma miẹn yan, a ma miẹn ovbi ẹre. Uwẹ wẹ na ru wẹ yan. Iyobọ, esagiẹn khẹ mẹ o. Iye na gia, ukpo ne ọ ye nii, ne a mu yọ egbe, a gha miẹn ọre ne ọ ye uhunmwu ta. Iyoma, wa lahọ, ne a ye kpa rhie mẹ la, ne a rhie ẹdẹlẹ ọkpa nẹ, a ma rẹn emwi ne ọ ru owa, ne a lahọ, a ma rẹn emwi ne ọ sunu nian. Dọe! I ka tae, vbe te uwa kuẹn? Ẹn, vbene a ma na miẹn iye na gia na, wẹ ma ghi mu. Wẹ. Iyoma, ọna ma sẹ ne a gu iba ra ne a ya kọ yan ghe egbe. A rẹn evba ve ra, vbe a gha rhunmwuda nian. Iyoma, iye na gia, rẹn ọhan ma ima ne ima gha mwẹ ẹki tohan, ọ ghi sẹ egbe nian, ọ na mu ima ye ẹko wan. Baba nọ nian, ọ si ima ẹvẹn. Iye na gia vbe ovbi ẹre, uhunmwu iran ya ta o, uhunmwu iran ya sẹ ẹfa yọ. Rhunmwuda, ọ ma khẹke ne esagiẹn gha ka mwa. Iyoma, wa lahọ, ne a ye mu uyi ni yọ egbe, rhunmwuda, rẹn ọre ne ọ wa ima, ne a lahọ. De uyi nọ ni khin? Ugbẹn vbe a miẹn iye na gia, a ma miẹn, a ma miẹn ovbi ẹre. Eyan ne ọ yan ẹn, a ma miẹn ne ọ viọ rre. Iyoma, baba, I ma miẹn iye na gia, eyan ne ọ yan ẹn, ọ ma mu ẹsẹ, I khian gu uwa do iko na. Iyoma, a ma miẹn iye na gia nian, a ma miẹn ovbi ẹre. Uhunmwu, uhunmwu ọ ya tae o. Uhunmwu ọ ya tae ra, erriọ, erriọ nọ Iyoma. Erriọ nọ. Abẹ, u viọ emwa ba egbe yan, gha rrie owa iye na gia, ne uwa mu emu ovbi ẹre. Erriọ nọ emwa. Erriọ nọ. Azika. Mẹ. Ne I gha rrie ọghe iye na gia. Ne uwa mu emu ovbi ẹre. Ne ima ya mu emu ovbi ẹre. Ẹhẹn. Ẹ i mu akpọ a, irẹn unu na ya mu agbọn ẹguae. Wẹ gha wẹ viọ emwa ba egbe, wa khian, wa ya mu ẹn, wa rhirhi miẹn evba, wa ya. I gha viọ emwa ba egbe, ya yo. Iye na gia ẹre mẹ ẹtin ọkpa ka ẹtin, ne ọ khian ya ru imẹ emwi. Iyoma, erriọ nọ a? Erriọ nọ. Aoma! Naje, naje, ẹ i ma ya ghan. Ogie mwẹ Atọkpẹre. Ogie ne ẹkun na gba mwẹ idin ne ọvbokhan bi. Ẹgbẹe emwi na vbe gbe ọkhọn yọn ghe. Emini, mini, mini. Ukpo osisi na mudia egbe. Ogie mwa, ogie na tie mwẹ. Ẹmwata ne ọ sẹ mwẹ. Eo. Vbe ọ rhia khin ne ọ ghi gba tighi ye owa vbe ọ ma ghi gu ẹre wan mẹ rhie ikpu ye otọ? Khama nẹ, mẹ ne odu na gha sẹtin sẹ ọfurre ye na hia. Emwi nọkhua degbe mwa, ẹvbo mwa tighi, ọ lighi, ọ mobọ ọmọ owẹ wi ima, ke ọ ma kẹghele dẹdẹgbe iran ya kpa, ọna i ghi tọ miẹn, ẹ na wo do gu mwẹ gualọ evba rre vbọ, vbene a gha ya miẹn ọẹn hẹn nẹdẹn. Ma gie emwa yo khian rre. Ogie mwa ne I ka ogie na tuọ. Iran wẹ eve vbe khian ne ọ ghi sunu vbe ẹvbo na, ẹ i re obọ ẹbọ, ẹ i re obọ ọmwa rhọkpa ne ọ wẹ emwi atọsi ghe. Obọ elukuku asọn, epianpian ne udo, kevbe iran ni miẹn agbọn miẹn ekagbọn. Ọnii ẹre iran ni kọkọ ne ọ ma gie ẹvbo ghi dee rẹn. Ẹvbo imẹ na. Wa da vbe ọ. Ọ wẹ rẹ obi ma. Wa da vbe ọ. Iran ma iran. Wẹ nọ nọ u. Wa da vbe ọ. Ogie ma tọ kpẹ. Ohẹn, de sẹ emwi ọkpa ne a gha ghi rhie mwẹ obọ ru, ne a do miẹn wẹ otighi vbe oyan ni rre ẹvbo na, ọ do mwẹ ọfurre. Rhunmwuda, emwa na ni do ẹki na, vbe ekhọe gha ku obisi ne a ya gu ima yin na, iran gha wu iran wegbe, iran ma sẹ enikaro. Ọnii emwi ne I miẹn vbọ. A ma vbiẹ amẹ na, ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe, I gha gie ukhunmwu gie ẹguae. Ogie na tọ kpẹre. Isẹ. Iyare, iyare. Ivbi ofẹn, ẹtin kherhe kherhe ni vbe gia ne uwa, wa na uwa bu imẹ die owa, mẹ ne I ye na gia, I ya gia gie uwa ya yan otọ rre, wa ma mu uwa rere ma gbe kuọ owa. Uwẹ vbe lele iran dee. Lahọ, I ma te a rre. Uwẹ do wan. Mẹ vbe a rinmwian ne uwẹ. Lahọ. Wa guọghọ, wa gu, ma i ye uwa ye mwẹ rre. Ma wu wẹ gbẹgbẹ, ọ ye. Ba saga. Ọ ma wa ya ghi wa ya kpọkpọ ọkpa. Wẹ yan ma fi ẹkpa rre gbe. Ẹvbo, wa dọmọ. Wa tọ, wa tọ. Ọ wẹ na tẹn ogue kpe odẹ ne iyoko ghẹ miẹn lala Ẹdo. Sokpan, a tọn ogue ne a gha tọn, a te na ghẹ tọn. Vbene a gba ghẹn, erriọ a ghẹ vbe ye. A, ẹ vbe ne I ta na, uwa ma sẹ ọe. Ogie mwa, Emwi ne ima ghi rre ba na. Ọ wẹ ivin ma fo vbe unu, agbọn mwẹ họ. Ma i khian wa sẹtin kha na wẹ a wa la odẹ ọkpa, a ma miẹn emwi ne a gualọ, ne a wa rrie owa ya lovbiẹ, rhunmwuda a ghi rẹn ne ọ ghi sẹ egbe. Rhunmwuda ọna gbe emwa, ẹ ma na wẹ ima gu ẹre dee. Emwi ne ọ kere nọ, ne a ye gualọ otọ ẹmwẹ na gha ru. Wa wẹ ẹse ne iwanrẹn. Mẹ te vbe a zọ vbe ro, wẹ a gie uhunmwu na nẹ ẹmwẹ uwa gie ẹguae. Ugbẹn vbe ọ i wa ke ekhọe bu uwa rre ne uwa nẹ ẹmwẹ ẹguae, wa wẹ ẹse. Ugbẹn vbe a ghi miẹn wẹ ukpotu ma kpotu, ọ ma ru kubu. I gha gie nian na miẹn wẹ, ke ọmọ obọ ke ọmọ owẹ ne ọ i rre ẹvbo na, ne a ya iran lula mwẹ, kevbe wẹ ne a kha mwẹ ye kọmwakọmwa ne ọ ghi rhie iyeke ena ye na. Ne ọ ghi rhie iyeke vbe ọ sunu na. Na sua ne enikaro. Na kha mwẹ yọ. Enikaro tobọ iran gbẹn. Ẹ i te ba ta, aro okhuo ni khian rrie, ọmọ uyinmwẹ, ọ gha mose, ọ vbe gua le evba, vbene u ya le ẹre erha mwẹ. Ẹ i te ba ta ye. Wa de ya mose vbene u ru. Isẹ ye, isẹ. Ẹmwẹ na le ruẹn. Isẹ ye. Mu vbe ye, wa si o. Mu vbe ye. Ọmọ vbe ye. Kọ baba. Wa rhie ibota. Yọ kere ọ ye. Wo khian baba. Ma do danmwẹ ogho. Wọ́n kà yìí. Ọ wẹ okhuo ni khian rrie, ọ gua le evba, ọ gua ọkun. Wọ́n kà yìí. Ọmọ uyinmwẹ. Eri ta baba. Ọ ye vbene imẹ vbe ye nu. Ovbi ọgbe yi tẹ ọre mwẹ, ẹdẹ ọkẹ ne wa ye. Ẹ bọ wọn na miẹn. Ẹ nọ. Egbe mọ titi kpakpa nu yọ eze yọ. Ẹ o. Te ọ wa fu egbe, vbene ọ ta ẹre erriọ khian ye. Isẹ o. Na nọ mu ẹ, nọ gu ẹ mu ẹsọ vbe nu. Isẹ o. Wa mọ ọtọ yọ. Ẹmwẹ na le ruẹn. Ẹ nọ yi. Wa dia mu sẹ vbe nu. Isẹ yi. Ọmọsigho, Ọmọsigho, Ọmọsigho ne orinmwẹ, mẹ juẹ nọ. U danmwẹ emwi ne I khian tama wẹ na. Ẹdẹ a gbe, u rre emwi ne u gha rrie ẹvbo ugbọmọ, rhunmwuda ẹvbo na i ghi ma nuẹn yeye. I ma ho ne a do re ve ruẹ vbe ẹvbo na. Wọn nian ovbi mwẹ, I ho ne u kpa yan ẹvbo na rre, ẹvbo ne u rhie nii, evba ne u ma mwẹ agbọn ruẹn ye, kẹkan la vbe odaro. Ẹ gie udu kue ruẹ, ẹ gie uwa muẹn. Ẹ mu amwẹ mwẹ ovbi mwẹ, I gu uwẹ guan nẹ o. Ẹdẹ a gbe, u rre emwi wa rrie ẹvbo ugbọmọ. Ye wa na guan ye wẹ vbo. Wọn nian ovbi mwẹ. Gbẹdọ ne u ya danmwehọ mwẹ, ẹghẹ na ẹre na ya viẹ. Wọn, ẹghẹ na ẹre na i na viẹ. Wọn ovbi mwẹ, ẹdẹ ugbemwẹ, u rre emwi ne u gha rrie ẹvbo ugbọmọ. Imina mẹ ye na. Ẹ ti imina. Vbene a rrie ẹvbo ugbọmọ.